Kadim bir sancının mirasçılarıyız biz. Zira biliriz ki can mülküne adım atmak, boğazı yakan o ilk nefesle başlar. Horasan'dan Anadolu'ya, Mezopotamya'nın bereketli ve yorgun bağrına kadar üzerinden fırtınaların eksik olmadığı, payına hep hasret ve hicran düşen bir toprağın evlatları olmak zordur. Bazı diyarlar vardır ki saraylarında sefa sürülür. İkbal rüzgarları başkalarının rızkıyla eser. Oralarda ümit bir tercihtir. Lakin bizim gibi mahzunluğu hırka niyetine sırtına geçirmiş, sömürü çarklarının arasında kültürü ve ruhu un ufak edilmek istenen halklar için ümit etmek, yaşamaya mecburiyetin ta kendisidir. Her yaz fena mülkünden beka mülküne bir kapı aralanıp da 5 Mayıs gecesi bir gül dalının gölgesinde buluştuğumuz o anda "Ya Hızır" diye inler bu gönüller. Herkese merhaba. Girişten de anlaşılacağı üzere bugün karaların piri Hızır ile denizlerin muhafızı İlyas'ın buluşmasını konu alacağız. Lakin niyetim biraz da bu kadim anlatının Mezopotamya'nın en derin katmanlarından süzülüp bugünkü Anadolu irfanına nasıl ulaştığını anlamak. Hazırsanız başlayalım. Eskilerin Ruhi Hızır olarak adlandırdığı Hıdrellez, göğün yere, denizlerin karaya değdiği o mukaddes anı tasvir eder. Anadolu halkları 6 Mayıs ve 7 Kasım arasındaki takvimsel aralık için bu ismi kullanırken 8 Kasım ve 5 Mayıs arasındaki dönemi ise Ruzi Kasım olarak adlandırırlar. Yani biri yazın, diğeri kışın başlangıcıdır. Hıdrellez bu bağlamıyla mevsimsel bir geçiş ritüelidir demek yanlış olmayacaktır. Zira insanlığın kültür tarihine bakıldığında en primitif olanından en modernize olmuşuna kadar birçok grubun doğum, ölüm ve toplumsal kırılmaların yanı sıra bu tip mevsimsel dönüşümleri yansıtan sayısız tören gerçekleştirdiğine şahit oluruz. Bu pratiklerin çoğu benzer bilişsel dinamiklerden doğmakta ve ortak arketipsel kökenlerden beslenmektedir. Nitekim Arnold van Gennep 1909 yılında yayımladığı Les Rites de Passage, Geçiş Ritüelleri isimli eserinde bu süreçleri sınıflandırır. Van Gennep'in ortaya koyduğu modele göre söz konusu ritüeller 3 temel evreden oluşmaktadır. Ritüellerden ilki ayrılma evresidir. Bu evre bireyin bulunduğu mevcut statüden, mekandan ve kimlikten fiziksel ya da sembolik olarak koparılmasıdır. Örneğin Victor Turner'ın Zambiye'deki topluluklar üzerine yaptığı çalışmalar bu evrenin yapısını net bir biçimde ortaya koyar. Bu ritüellerde ergenliğe ulaşan erkek çocuklar ailelerinden koparılarak köyden uzakta ormanlık bir alana götürülür. Gündelik kimliklerini temsil eden kıyafet ve işaretlerden tamamen arındırılan bu çocuklar toplumsal ve sembolik düzlemde eski statülerinden ayrıştırılırlar. İkinci evre eşik evresidir. Modelin en kritik, en tekinsiz ve en yaratıcı safhasıdır. Eşikteki bireyin herhangi bir statüsü yoktur. Adeta iki dünya arasında kalmış gibi tanımsızdır. Neden bu örneğinde de görüldüğü üzere bireylerin oldukça uzun bir süre eşlik evresinde kaldıkları gözlemlenir. Bireyler bu süreçte artık çocuk sayılmazlar. Ancak yetişkin statüsüne de kabul edilmemişlerdir. İsimleri askıya alınır, toplumsal hiyerarşiler geçici olarak ortadan kalkar ve çeşitli sınavlardan geçirilirler. Üçüncü evre yeniden bütünleşme evresidir. Bireyin geçirdiği dönüşümlerden sonra topluma yeni statüleriyle dahil edilmesi kısmını oluşturur. Ormandaki sınavlarını ve o tekinsiz eşik sürecini tamamlayan gençler kutlamalarla köye tekrardan kabul edilirler. Gençler artık kabilenin birer avcısı, yetişkini ve karar vericisi konumuna gelmişlerdir. Toplum onlara yeni isimler ve yeni kıyafetler verir. Böylece çekilen o hiçlik sancısı toplumsal bir anlam kazanır. Hıdrellez şenliğinin de bu bağlamda mevsimsel bir geçiş ritüeli olarak kutlandığını biliyoruz. Şöyle düşünelim. Çoğu canlı için sonbahar ve kış toprağın sustuğu,
Kolektif üretimden gelen stokların tüketilerek yaşamın soğukla sınırlandırıldığı bir darboğazdır. Bu durgunluk hali ancak bahar eşiğinden atlanmasıyla değişmektedir. Bahar ve yaz bu bağlamı ile birlikte kışın aksine doğanın yeniden uyandığı, kolektif üretimin başladığı ve yaşamın varlığa doğru inşa edildiği aktif bir sahadır. Böyle baktığımızda doğa özü itibariyle oldukça kaotik, sürekli değişen bir formdadır. Onun içinden gelen biz canlılar ise hayatta kalabilmek için bu devinime ayak uydurmak zorundayızdır. Ancak siz de biliyorsunuz ki doğaya ayak uydurmak o kadar kolay bir şey değildir. Evreni makrokozmik bir yapı olarak düşünürsek varoluş ve yok oluş daima el ele gezerler. Yani bu yapı düzenli olmaktan ziyade oldukça kaotiktir. Fırtınaları, selleri, bir anda çakan yıldırımları düşünün. Hangimiz elimizde iyi bir teknoloji olmadan bunlardan korunabilirdik? İşte mitsel düşünce tam bu noktada devreye girmiştir. Bizim bugün bilimsel kuramlar ve teknolojiler ürettiğimiz yerde kadim insanlar hayatta kalabilmek için mitosları üretmiştir. Bu nedenle benzer ritüellere sahip olan halkların benzer mitolojilere de sahip olduğu görülür. Hıdrellez ritüelinde bu bağlamda incelediğimizde iki farklı arketiple karşılaşırız. Hızır ve İlyas arketipi. Hızır isminin etimolojik kökeni incelendiğinde Arapça al-hadran geldiği anlaşılmaktadır. Bu kelime doğrudan yeşil, yeşilliği bol olan yer veya yeşeren anlamlarına gelir. İslam kaynaklarını incelediğimizde Hızır ismi Kur'an-ı Kerim'de doğrudan zikredilmez. Hadislerde ise kendisinden açıkça ismiyle bahsedilmektedir. Anlatılar Kur'an'daki Kehf suresinin 60. ve 82. ayetlerine dayandırılır. Bu kıssada Hz. Musa bir gün İsrailoğullarına hitap ederken topluluktan biri ona şu soruyu sorar. Yeryüzünde senden daha bilgili biri var mıdır? Hz. Musa o anki peygamberlik makamının verdiği bir eminlikle hayır yoktur diye cevap verir. Bu cevap üzerine ilahi bir ikaz gelir ve kendisine Mecmuaul Bahreyn yani iki denizin birleştiği yerde kendisinden çok daha bilgili bir kul olduğu haber verilir. Musa bu bilge şahsiyeti bulmak için gerekirse ömrünü bu yola adayacağını söyler ve yardımcısıyla birlikte yola koyulur. Musa ve yardımcısı yanlarına azık olarak bir balık alırlar. Ancak iki denizin birleştiği o gizemli noktaya geldiklerinde bir kayanın dibinde dinlenirken mucizevi bir olay gerçekleşir. Ölü balık bir anda canlanır ve bir yol bularak denize atlar. Ancak o sırada Musa yorgunluktan uyuyakalmıştır ve yardımcısı da onu uyandırmak istemez. Bir süre daha yol gittikten sonra Musa acıkır ve yardımcısından balığı getirmesini ister. Yardımcısı o anı hatırlar. O kayanın yanında dinlenirken balık mucizevi bir şekilde denize girmişti. Ben sana söylemeyi unuttum der. Musa aradıkları işaretin tam da bu olduğunu anlar ve hemen gerisin geri kayaya döner. O kayanın yanında gizemli bir kulla karşılaşırlar. Hz. Musa bu kulun ilminden faydalanabilmek için onunla seyahat etmek istediğini söyler. Bilge şahsiyet, doğrusu sen benimle beraberliğe asla sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın, bilgisine sahip olmadığın bir şeye nasıl sabredebilirsin ki diye yanıtlar onu. Musa ise sabredeceğine söz vererek onu bu yolculuğu yapmaya ikna eder. Böylece geminin delindiği, bir çocuğun öldürüldüğü ve duvarın onarıldığı o üç büyük imtihana doğru mitsel bir yolculuk başlar. Bu kıssayı tasavvuf düşüncesine göre yorumlayacak olursak, iki denizin birleştiği yer tanımı, görünür dünyayı temsil eden zahiri alem ile hakikati ve gizil olanı temsil eden batıni alemin birleşmesinden ibarettir. Yani beden ile ruhun kavuşması. Bu kıssa halk inancında göğün ve yerin yağmurla toprağın buluşmasına dönüşerek tabiatın bir şekilde yeniden canlanmasını tanımlayan bir ritüele dayandırılır. Hızır anlatılarındaki bir diğer temel unsur da Hızır'ın zamansızlığın pınarı olan ab-ı hayattan içmiş oluşudur. Hızır'a İslami kaynaklarda sulara dair aktif bir görev verilmesi bu efsaneden kaynaklanmaktadır. İçtiği hayat suyuyla hayatın cevherine sahip olan Hızır, ölüleri diriltebilecek,
ve pek çok harika iş yapabilecek yeni özellikler kazanmıştır. Mircea Eliade'nin tanrısal ruhun ilk makamı olarak kabul edildiği suyun birçok kozmolojinin başlangıç unsuru olarak kabul edildiğini biliyoruz. Su, İslami mitolojide de yaratılışın ana maddesi olarak önemli bir konumda tutulur. Ayrıca Orta Asya Türk inancında da evreni oluşturan dört temel ana maddeden biri olması itibariyle su kültü oldukça önemlidir. Diğer unsurlar yaratılmadan önce sadece su vardır. Altay Yaratılış Destanı'ndaki şu dizelerden bunu açıkça görebiliriz. Dünya bir deniz idi. Ne gök vardı ne bir yer. Uçsuz bucaksız, sonsuz sular içindeydi her yer. Daha eskilere iz sürdüğümüzde Mezopotamya'nın düşünsel ufkunda da aynı titreşimle karşılaşırız. Sümerliler için evren yaratılmadan önce kökeni hakkında herhangi bir bilgi verilmeyen ilksel deniz vardır. Sümer tanrılarının listesinin bulunduğu bir tablette ilksel deniz tanrıça Namna olarak adlandırılır. Bu tanrıça varoluşun potansiyelini içinde taşıyan kozmik rahimdir. Diğer benzerlik Gılgamış destanında ortaya çıkar. Gılgamış, dostu Enkidu'nun ölümüyle sarsıldığında insanlığın en eski korkusuyla yüzleşir. Hiçlik. Bu korku onu tufandan sağ kurtularak ölümsüzlüğü elde etmiş olan yegane insanı Utnapiştim'i bulmaya iter. İlginçtir ki Utnapiştim'in ikametgahı tam da Hızır'ın coğrafyasını anlatır. Nehirlerin ağzında, suların birleştiği o sınır bölgesinde, zamanın dışındaki bir adada. İslami anlatıda geçen Ab-ı Hayat, Gılgamış'ta gençlik otu olarak görülür. Utnapiştim Gılgamış'a bu gizemli bitkinin bir kuyunun en dibinde iki nehrin birleştiği yerde olduğunu söyler. Gılgamış ayaklarına ağır taşlar bağlayarak suyun karanlığına o ilksel rahime dalar. Hikayenin katarsisi dönüş yolunda yaşanır. Gılgamış binbir güçlükle elde ettiği o kutsal otu kuyunun kenarına bırakıp yıkanmaya koyulduğunda bir yılan sessizce gelip otu çalar. Yılan otu yer yemez derisini değiştirerek tazelenir. Kıssadan hisse, çaba, güç ve kuvvet bu bilgiye sahip olmak için yeterli olmaz. Ölümsüzlüğün sırrı böylece insana değil, doğanın en mitsel yaratığına geçer. Eski Türk inancında gök tengri, insanlığın hizmetine koruyucu ruhlar yani ata ruhları sunmuştur. Bunların en etkileyicisi aksakallı bir ihtiyar suretinde tecelli eden boz atlı yol iyesidir. Boz rengi Türk mitolojisinde kutsallığın, bilgeliğin ve göksel kökenin rengidir. İslamiyet'in kabulüyle birlikte bu kadim koruyucu ruh karakterindeki benzerlikler sebebiyle Hızır figürüyle kusursuz bir uyum yakalamıştır. Halkın dilindeki "yetiş ya boz atlı Hızır" feryadı yeni bir inanç içinde bedenlenmiştir. Bu kurtarıcı süvari arketipi Türk kültürüyle sınırlı kalmaz. Orta Çağ Anadolu'sunda Müslüman ve Hristiyan unsurların birlikte yaşadığı bölgelerdeki dini etkileşimlerin sonucunda Hristiyan dünyasının önemli azizlerinden biri olan Saint George ile birleşir. Efsaneye göre Libya'nın Silene kenti yakınlarındaki bir gölde yaşayan dehşet verici bir ejderha, şehri nefesiyle zehirlemekte ve doğrudan yaşamı çürütmektedir. Ejderhayı teskin etmek için önce koyunlar, sonra kurayla seçilen insanlar verilmeye başlanır. Nihayet sıra kralın genç ve masum kızına gelir. Genç kız göle ölüme doğru yürürken beyaz atının üzerinde ışık saçan Saint George belirir. İnancının sarsılmazlığı ile bilinen bu aziz prensesi kurtarmak için ejderha ile savaşır ve sonunda onu öldürür. Hızır'ın boz atı ile Saint George'un beyaz atının aynı sembolik özellikleri göstermesi bu bağlamda önemlidir.
Çünkü St. George'un Anadolu'daki yayılımı zaten Türklerin inancında eski bir ejderha ile mücadele anlatısından ileri gelmektedir. Bu kültürel senkterizm öylesine derindir ki Danişmentli hükümdarı Melik Muhammed döneminde basılan sikkelerin üzerinde ejderhayı mızrağıyla alt eden bir savaşçı tasvirine rastlanması devlet aklının bile bu ortak sembolü meşruiyet aracı olarak kullandığını kanıtlıyor. Tam bu noktada Carl Jung'a dönmek kaçınılmaz. Jung'un kahramanın yolculuğu ve özellikle gölge kavramı bu tür anlatıları çözümlemek için kritik bir anahtar sunar. Her bireyin bilinç dışında bastırılmış, tanınmamış ve çoğu zaman korkutucu bir yön vardır. Gölge. Modelde gölge kavramı, bireyin kendi kişiliğine dahil etmek istemediği, toplumsal normlara uymayan, ilksel, kaotik ve çoğu zaman tekinsiz bulduğu tüm niteliklerin toplandığı karanlık rezervuardır. Bu yönler çoğu zaman korkutucu, tehditkar ve kontrol edilmesi güç görünür. Ve bireyin bütünlüğe ulaşabilmesi için bu karanlık alanla yüzleşmesi kaçınılmazdır. Biraz önce örneklerini verdiğim klasik anlatılarda ejderha genellikle öldürülür. Ancak Jungçu okuma açısından ejderha öldürülmez. Onunla yüzleşilir ve bilince entegre edilerek dönüştürülür. Modern edebiyatın en sevdiğim örneklerinden biri olan Ursula Le Guin'in Yerdeniz Öykülerinde gölge kavramı müthiş bir şekilde kurgulanmıştır. Serinin baş kahramanı Get, henüz toy bir büyücü adayıyken kibri ve kontrolsüz gücüyle dünyaya kadim bir dehşeti, isimsiz bir gölgeyi salar. Ged'in hikayesi klasik kahramanlık anlatılarından çok daha derin bir psikolojik katmanda ilerler. Zira Ged gölgeden kaçtıkça onu büyütür ve kendi de güçsüzleşir. Jung'un görüşleriyle birebir paralellik gösteren bu süreçte Get ancak kaçmayı bırakıp gölgeyle yüzleştiğinde ve en nihayetinde o tekinsiz varlığın kendi ismiyle yani kendi özüyle aynı olduğunu kavradığında bütünleşebilir. Le Guin'in burada yaptığı şey ejderhayı bireyin kendi içinde barındırdığı o kaotik potansiyel olarak tasvir etmektir. Ged, gölgeye adını verdiğinde aslında kendi karanlığını isimlendirmiş ve onu bilincine entegre etmiştir. Tıpkı Hızır'ın abı hayatı bulmak için suyun karanlığına daldığı veya Gılgamış'ın gençlik otu için ilksel rahim olan nehrin dibine indiği gibi Ged de kendi içsel karanlığına dalarak bütün olmayı başarır. Dolayısıyla Hızır ile ejderha aynı spektrumda düşünülebilir. Biri rehberlik ederken diğeri direnç üretir. Ama dönüşüm için ikisi de gereklidir. Bu öğreti bize şunu gösteriyor. İnsan yaşam içerisinde belli arzular, yönelimler ve potansiyellerle var olur. Ancak bu potansiyelin ne zaman açığa çıkacağı, hangi koşullarda filizleneceği ya da hangi koşullarla sekteye uğrayacağı yalnızca bireysel iradeyle açıklanabilecek bir süreç değildir. Bazen bu ritim tüm çabalara rağmen kapalı kalır. Bazen ise en hazırlıksız anda hiçbir zorlamaya ihtiyaç duymadan açılır. Şimdi burada bir an durup düşünelim. Neden tarihsel olarak kırılgan, yoksullukla, sömürgecilikle ve savaşlarla uğraşan toplumlar Hızır'a bu kadar çok tutunurlar? Çünkü Hızır, bu dünya sadece size gösterilenden ibaret değil diyen bir umut arketipidir. Görünür gerçekliğin her zaman mutlak olmadığını hatırlatır. Görüyoruz ki insanlık tarihinin en kadim motoru ne tekerlektir ne buhar makinesi. O motor umuttur. Biyolojik bir zorunluluk olarak eylemi ve bunun sonucunda yaşamı doğurur. Ancak bugün umudu ve mitsel anlatıları ele alış biçimimiz bir anlam erozyonu ile karşı karşıya. Hıdrellez'in temsil ettiği mukaddes karşılaşma hikayesinin aslında zihnimizdeki iki devasa bakış açısının sentezi olduğunu söylemek zorundayım. Bir yanda varoluşçu perspektifin o soğuk materyal gerçekliği, diğer tarafta ise tasavvuf iklimi durmakta. Varoluşçu bakış açısına göre evren, insana karşı kör bir istenci. Hiçbir anlamı yok. Anlam, bu anlamsız boşluğa fırlatılmış bireylerin trajik bir şekilde kendi sırtına yüklediği bir yaratım süreci. Tasavvufi bakışta ise hayat, anlamın zaten her şeyin içine sinmiş olduğu bir açıklık. Dünya, canlılara sürekli olarak konuşan, işaret veren ve kendi farklı hallerini gösteren bir tecelli alanı. Hızır ve İlyas,
fizik ve fizik ötesinin ayrılmaz bütününü temsil etmekte. Onun tam kesişim noktasında durmakta. Aynı hakikate bakan ancak farklı mertebelerden konuşan iki farklı lisan gibi. Ben bu içeriği hazırlarken anlam üzerine oldukça uzun düşündüm. Ben hangi bakış açısına yakınım diye. Derken hayatın tesadüf gibi görünen hatırlatıcılarından biri kapımızı çaldı. Erkek arkadaşım yolda uçamayan bir kargayla karşılaşmış. Yarasını tedavi etmek için onu birkaç günlüğüne misafir etmeye karar vermiş sonrasında. Şu birkaç gün içerisinde bu yaralı yabancı ile aramızda kelimelerin çok ötesinde olan bir güven bağı inşa ettik. Kendimi varoluşsal sancıların içerisinde gidip gelen bir sarkaç gibi hissederken, karganın hayatıma zuhur eden dokunuşuyla birlikte Edgar Allan Poe evreninde bir noktaya düşüverdim. Kuyu ve sarkaç. Poe kitapta şöyle diyor. Adını koyamadığım bir his ruhumu ele geçirdi. Çözümlemeye olanak tanımayan, geçmişteki dersleri yetersiz bırakan, geleceğin de bana anahtarını sunmayacağından korktuğum bir sezgi. Benimki gibi şekillenen bir zihin için sonucu değerlendirme bir felakettir. Düşüncelerimin doğasından asla, biliyorum ki asla memnun olmayacağım. Ancak bu düşüncelerin belirsiz olması şaşırtıcı değil. Çünkü kökenlerini bütünüyle yeni kaynaklardan alıyorlar. Yeni bir anlam, yeni bir öz katılıyor ruhuma. Biliyorum bir yanımız kuyuya düşmenin getireceği dehşetle yüzleşirken, diğer yanımız her an bunun sona erebileceği çakılma anının mutlaklığı ile bocalıyor. Yani bilmediğimiz derinlikler ile bildiğimiz son arasında geçen kısacık aralıkta var olmaya çalışıyoruz hepimiz. Belki de mesele farklı bakış açılarımızdan öte kullanım kılavuzunun yanlış yazılmasına ileri geliyordur. Tarih boyunca güç odakları mitsel olanı ideolojik bir kalıba döküp umudu evcilleştirmeye çalıştı. Toplumsal kontrolü sağlamak adına çeşitli inançları araç olarak kullandılar. Sonunda modernite ile tüm toplumsal mekanizmalar anlamı hazır tüketilen bir nesneye indirgemiş oldu. Bizler öğretilen bu hazır şablonlara tutunarak derinlikli bağlar kurabileceğimizi ya da karanlıkta yolumuzu bulabileceğimizi sanıyoruz. Halbuki anlam soylu bir bilişsel çaba ve mertebeler silsilesinden çıkarılır. Kadim zamanların bilgeleri ya da o mitsel kahramanlar anlamı bulmak için önce maceraya atılmak, bilinç dışı ile yüzleşmek ve sonunda o mutlak boşlukta benliğini eritmek gibi sancılı eylemlerden geçeceklerini bilirlerdi. Bizlerse mitosları tek tipleştirdiğimiz ve onları batıl inanç kategorisinde andığımız bu çağda bırakın maceraya atılmayı, fit kalabilmek için spor yapmak yerine zayıflama ilaçları kullanmayı bedenimize makbul görüyoruz. Anı yaşamak için gittiğimiz bir konserde müziği hissetmek yerine kimle ne paylaşacağımızı düşünüyoruz. Günlerce emek verilerek oluşturulmuş bir albüme oturup baştan sona dinlemek yerine bir şarkı 3 dakikayı geçse tahammül sınırlarımızı zorluyor. Çaba göstermeden elde edilen her sonucun bizi muhteşem kıldığına dair trajik bir yanılgının içine hapsolmuşuz. Oysa kahraman olmak hiçlik sancısını iliklerine kadar hissetmeyi gerektirir. O sancı duyulmadan ruhsal ve toplumsal bir bütünleşme mümkün olmayacaktır. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve siz olun. Gül ağacının altına bıraktığınız o notlara dikkatlice bakın. Orada yazanlar aslında sizin potansiyelinizin koordinatlarıdır. Bunu sakın unutmayın.